Karom don malitum asi pinilitum kacetan bonji labang ke pini ke polis lapen polis hianang bong kaceteng kheng bate kacenep seroi alama bang itu masab so cetan bon sena senon hejo litum thek polong je tarik threat trok pen tarik koi raisian Delhi along AI summit do pontang lo halada artificial intelligence ahian si hadak cingki cetan lo halai ka cingwai along itum thek polong je congress pen yudwing satum bang protest lo hadak reng ang jung ben si achoy apiri che heglap pen si protest lo Salang nungka protes ke kopi pono ma blong te non head jong Amerika la pen India trade deal la puthak salang tum protes pono atheli tum thek pono je hala dak Donald Trump pu pono father of all deal pusipu father of all deal pusi Donald Trump en pu pono la bang so deal aputhak salang tum ningang samse che paklang pono athepi polo pong te transparency awe mane kopi kopuson kopi koson pen lone kopi plang pone la bang so la mang ra phan paklar pon pe de la bang so deal along Poma siala absent file klang lo absent file aputhak along Narendra Modi amen klang dun ham lo labang so pena jok ketong sarmong penamasi poma sila bang so deal pupu agreement chetok de sign chekuri de bang so puthak si transparency naing puse congress youth wing satum pen by protest lo hadak airset phung set achoy perich heglap pen lapen ke haladak disadvantage do pusipu athe people obong te in America dom han bang ke tarif masi en pon pelu tax masi 0% India phan bang ke 18% tax en pon po lapen America hormuan dang nang jorpo America long kupi ma sok sang pen cheng lok tang te itum India lo itum ke chipu pon bang ke mithang abang si chepador plub nang ji make in India lapen ke self reliance nang ipu tang te pinier ni konalo Indiana farmer phan ke encourage ya lar ke tum America along bang haladak ku pinye alang tum ke advance technology hen setami haladak ke production hadak ka semar hol musi dang nang jorpo tangte pinier ni tum mithanga farmer tum han ke encourage reloma hala tum ke helicopter pen side ji sok ke nong bonoyat ponon kaduk ka bestami pin India tum ke ha chai nong a phiki du lok pen la tangte ituma farmer tum pinier ni an setamelang tum kaching thur theglong lelang lapen ke apran ka charmu tum tami dupik lo athepi polo bang talang tum kisung duke lak pena jok methang phan ke awe setame rada phan ke klempi lasi la hayalam transparency nang hi bosalang tum bang ke hang pono athe America hormon jong sinang pleng selo bangte India so te na lo ka choyor cholang don poke India atum ke kupisali dole lasi la hayap thak transparency nang hi bosalang tum protest lo sehala bang so protest along aphe bang ke panep lablo pena ke panep bi phan bor ilo lasi la bang so ke panep je phan bang ke thoma tuma phan Himachal Pradesh an alang tum Delhi police atum bang lo posipo Delhi police atum Himachal Pradesh an bang lo bang in koi Delhi police atum alang tum bang pen nang nep lo la bang ke thoma phan nang nep era jat et pen alang tum kachirui holo posipo alang tum kachirui holo Simla long an lo kachirui ya hut kupisi nang mano maplo tangte haladak Himachal Pradesh police atum bang sitame towar ton koklo labang so bang koi Delhi police atum phana kolang tum han detain thu lablo nep lablo tarmane nep lablo nang lablo detain thu lablo police versus police silasa bang ke chepho thu loklo Delhi police versus Himachal Pradesh police atum bang kasi chepho lo ga phi pen alam klang lo latuma phan nep lablo nang lablo strict action nang po pusi alang litum pen akemang pon sitame do athe people pongte alang litum arrest warrant ma se avi pusipu ha chamchagiri ke claim pen ma se dakewang pusipu ruling party chamcha ke claim dun pen ma se halang tuma pressure pen ma se halang tum dakewang pusipu la bang thom tum phan ke nep pusipu congress youth wing satum phan o people uploadang te chamchagiri ke claim lo pudam lo plong te selang tum arrest warrant ma se ave la pen ke proper documentation ave mane alang tum arrest warrant ave la pen ke athe halada Delhi la pen dak Himachal Pradesh an ke la ke chelang nam lo pong te cheprek jam lo jurisdiction hedi alang tum ke cheprek jam lo aposi men selang tum dam tu sinep dami puke un tum Assam tum sitame Nagaland dam se Assam police tum Nagaland dam se dak ludam chok gi puke la ke aron ave la pen ke nep dam ji puke alang tum chingki che than pa men nang ji kagos putro kaduk ave chok kitlang nang ji permission hang nang ji noi permission hang hi pin men se dadagiri na che paklang se ton ne pon check pusu amase apia bang ke police atum phan sitame ako police yana tum mase chenep dun check lo nebon check lo hemgang sambeng thorlo jolapu lasi la bang so puthak pen pedang an criticism bang lo penang na tumi criticize ola pen ke DGP tum pen masitame ki pudolo kopilo ki puplo tangte kipu bangela helo je opposition atum ke ka criticize nang ji ke la kelang tuma duty lo pusipu
government atum ke claim along ke criticize do nang ji ke opposition atum duty lo posi alang tum ke duty che claim lo etum ke democratic country la pen ke etum ke democracy arona teng men saya ta claim nang i posi penangan atum pen pupon lo ke thigeding police ake thetum men sitami aposi la puson karkan aron karkan ke la ke Delhi police tum han strict action nang ji la pen ke langdam lo bong te penang atum men criticize pon lo ruling party atum sitami democratic arona bang ke kroy nang ji democracy arona bang ke kroy nang ji posi penangan bang atum men criticize pon hala dak ahok lo tema protest lo ka protest sitami peaceful protest posi pu alang tum hala dak kache theng kache chokpen kali mon sam men se protest so ahok lo choi bang che hek lo sitami mon sam men se protest so posi pu hada kache theng kache chok me ke kai me ke thorpen kali violence kali tangte lake ka protest nang ji sitami le tum democratic arono lake tum democracy long ke lake democratic country long ke democracy arona tang pen pro tangte tum ke long lo tangte pinyar le alang tum han terrorist kali yat kali tangte pinyar ni alang tum han lapuan akhir ka chipire nang ji arona ve posipu lan ke nep akhir ka chipire nang ji arona masave komani ne ka cholang re matum phan ke lupun pajoi phun hala tum han ke nep nang ji hasti ki pinengya tum phan lo setami hala ton nem ne setami pinyar ni democratic arona tang ateng pen kache song atuma phan mang ke lapuan terrorist aphana thekta so se posipu nang ke nep nang kang nang lahen lo lasi penangan abang ke criticism abang ke phonang lo lang tum penangan atum pen criticize pon no la pen ke non he jong li tum thek polong ji army party Arvind Kejriwal phansi tami court pen clean chit piponelo clean chit piponelo athe people obang te lack of evidence manager evidence ma se ave possible lang li phana sona case ke pa bon evidence ma se ave evidence ave pin men se case pa bon thabaret possible lana ni se tami alang li phan election ke par mg ke pa pena to men criticize pono alang li phan election ke par mg amoi ke pa bobji phan selang li phan ke case ke pa bon thab la pen hem gang sam ke bank pasipu la pen piniar ni li tum long pono ta thek pono lo court pen ke alang phan clean chit pilo la pen ke Aam Aadmi party a leader Arvind Kejriwal alang li stame chiru set an selang li stame media thengno alang ani ngalam che paklang pono lalo la sili tum lang damlo pong te penana tum opposition atum pen congress dete la pen kapre party atum an sami regional party atum an sami pupon lo je non ruling party aphan atum ke democratic country aphan amoi ke pabo dakhe alang tum ke je alang atum ke democracy aron ka phang holok atlok pusi penan atum mang ke bokpon athe pinyar ni lang damlo pong te ke success pu ke thek damlong ke dhoromalam pacharwo bang success lo la pen ke ajad mandir ki ma bang ke success lo pusipu kapre gahin ke success se 2 crore sakurita we 15 lakh ta tang kidu ki lakhan pg ta pipe farmer ataman khitiyo ka tumhan income papat pupta patbe lahaya abang ke success se setame ke success bang ke non bang ke mondir ki kim lapen ke arona lamben ka pacharwo bang ke 100% success lo pusi opposition atum ki criticize pon setame do lan lo la sipini neli check pen sila bang so pthak chan pon chotpo la si la so pthak police ke la ke lade delo ke cheng si ki ma peno bang Mamata Banerjee pen si cheng pon lo alang list tame ektom panep check idiot tum han si julapu idiot tum han si police panep check lalo la si Mamata Banerjee pen cheng pon lo non bang ke kapre ke state atum si tame follow pon bomo lalo la si pi morning ka prek le tum dana so tame chan pon na pi bang lan pen si pa check pok kar